Urimo actually dijok juga, tapi hungkai jen Sastepa Foundation. Hingga kini ini urimo thani home back ceremony. Mane Lamsogo, Sastepa long live, Sastepa long live, Sastepa Foundation long live, Sastepa Foundation kabai kokbai Lamsogo, long live, Sastepa Sar long live. Nai tong nai tahuk te buk sono Lamsogo ang chen yati prasa ang tini phaisho bajak tini ora nor nugi mangkhana benaro enel tini je yasak sumam pandao gai nugi mangkhana noro angano chini brong rang sakra krosa tonga ang bono sungi nai tini o pandano tamnu bagi khlaimani nahar mung tui khemna bon kia sungi sar nor ko tini o yasak suman pandano tam bagi khlaimani जों याचक समनि पान्दानो बनबोगि नमा खलायखाजे सिनि जे एकट फाइनाय बदलक बरक पाट खाय जानजने जा खलायखा खलायमानि या गलो सिनि मेम्बार्स केडार्स रक सुंनो ए आनो फाइब्रो प्रपोजल दिफेखा सिनि खाय तांगि खलायजे के आं अंके बर आनो प्रपोजल बागै अबो जों पान्दानो खलायनानि नांखा Cái đâu chừng nó cũng sao có bóng mỏ hay pat người tụi mình abo actually abo thancha tang ing yang tụi mình đâu nó cũng đâu at present mà hay nó lại thằng này rồi abo hay nó cũng tụi ta কিন্তু thancha to nango no mas đâu thancha sitin borok to thancha green bagai sitini phatani borok chừng thang jagi tụi cái o thancha no tui neng tam sanai lukuro ba nong ni bisingo pano lukuro bo hojak tongna ning thong je thancha green no borongno jahate siritong thansangdi ini sana ningthuk thansa belaike nangkukmani chini okra thaising saithangka thansa eka chengmaya ang special bo saithangka saijing norok ta suidi palkai suidi abo mannai nei samani engke nung je sungmani tangi ngui tokangke jeng thansa no alada langi haipano janjani musungman tongmani ba janjani kami wo ba area wo abo khlailai khena hane ang songo जों immediately datino jahate taisa krungsa achugui abono jagao tubnai ini borongno sajak tongmani baksa kicha problem ing thagane ano phone khayo abon bagi borok phaisok pailiana angkai to chini je foundation to chini okra chini ata joshua bono foundation এবং ব দীর্ঘদিন ধরে খাই ফাইজা ও খাইমানি ইয়াগুলো जों याचाखा कय तं सुजरा फाइसक फैखा अब बेरा बेबाक नबंनि अबदान नों सिलाय तिनै फंखा हखं तिनै फंखा जबा खायनै फानंखा अब हंके बिनि नाहारमुं ए जे ट्रिं हनै जे नखरमानि अब जों निनि हखं तिनै रक ताय सिखला सिखलि रक saktar mani bagino tini sugjara kotor program rogungkha abo agibo sini rajbongso hni tongo o rajbongso ro oting no palon khlaio aboni baginai sini okra rok je sini senior tongnai rok borok muitu khlaioi abono tesa जों songsalai mangkha obo sabo songsal khangkai sini samne darating khangkai tini o joshua de borma sini okra borom grang joshua de borma song ora phuro ano ringei afro tlango ang join khainani sikang bangladesh thurok hawo thangai जों pandano e जों tirik agori maya golono o ting rogo tabuk susujara faisok paikati prasa mukumu dosar gari sinimung tei or haini sa umung kesa ang hingke prosenji deborma ano hastipa ni siniwo angkai obo baijalbari ni sinijago obo ani sakbai thangni kami aboni bagai o kami mono ang o pandano jahate chathai nungthai jora kolongma romoi phai mania nogo yakarei thangmani yagulo phaisok ma bagi tini ang soi o jago pandano ang khlainani nangkha asal ke biang ni or to borok kang nukho tini kabangma tamnai jagarok sakliya nugo
biang biang ni borok faika hangke busuk borok bangka borok to chini register 6000 hai hinai sawo chini thajunga no report dimaning khana phatara baksa bo jajak bo tongo or phai jaga asungna jaga krini bagai tongnai rok bo bridge rok bo kobangma tongo hangke north ni tongo chini sodor khowai ompi hangke ambasa naisingpara kasko asapara गोबां कुक जागानिनो चीन और फाइजाक जेखाने चीनी एनएलएफटी ओरिजिनल ग्रुप नि केडार सक दङ सेंक्रा रक दङ आ जागानि बर' रक बिसोरबा दिनै अर फाइ पार्टिसिपेट खालायफैका